Assalamu alaikum. Mor kata topic diye de, iba zara pobo kile paya kong. Toi yián ore English or maze cúndor gorí hoite saile, parent teacher cooperation is essential for the quality of children's education. Yián añárar hotár maze clear hoite saile, bafma de mastor mili ore zodi ham gorí de óile, fuain suaingor, iskulla fuain ókkolor elóm quality óibo. Tóile yián aró cúndor gorí elaborate goille, Helen Keller buli hoi uggwá maiyafua asé, American political activist, ziba deaf blind uggwá maiyafua, ziba duniyar maze the first deaf blind uggwá maiyafua, andá ar nafahám uggwá maiyafua, zibaye foila cúrut Bachelor of Art degree hásil goijjé. Eén uggwá maiyafua. Andá yó nafahám. Beci dhoóñr achieve goijjé de eén uggwá maiyafua. Íba ekkán hotá hoiyé de, alone we can do so little, together we can do so much. Háli gaga uggwá óile añára beci hom gorí fariyum, hon ekkán hom. Zodi together uggwá óile, añára bekkún zodi fúañti uggwá óile, we can do so much. Añára beci kessú gorí fariyum. Yáni ki buzáite saá de hoilé, ehón añára sera, miba sera fúañti ziyán asé, yíanor babote hotá hoóir. Miba sera fúañti hoóde íba foicár nam, ekkán coin, ekkán foicá zendilla asé, foicár maze bandor adde fúl zendilla asé, foicár maze zodi ek dhák no táke de óile, foicá yíanor kimot nái. Foicá yían loi zodi fakkare ere tuñí hono ekkán kélaiyo de óile, ek dhák nái. Eén loi foicá yían bias, foicá yíanor hono kimot nái. Tóile yá yó elómor maze bafma de mastor hoóde ne cooperation, ekku fúañti ham gorá hoóde yían foicár mesal. Eba hotá, murubbi ókkolor ar jamaator maze hás gorí mosjidor maze hotá hoóde yían beci fosón lage. Ulamaye keram ókkole yían óilde hoiyaré hoiyá no banai, fúniyaré fúniyá no banai, amol gorí zaibálla toufik nosib gorouk. Hotá yían añár beci fosón lage. Yíanor maze beci maáni asé. Duniyar maze hotá hoiyá, hotá hoiyá tái zagói, fúniya fúni fúni tái zagói, amor maze hono kessú no aní. Toi añára eci sendin Allah buli ar añára muúmikká improve no óiye. Toi mor topic or maze abar aiyí. Bafmattú ki gorá foribó de, mastorottú ki gorá foribó de, barit maze hoyekkán hotá hoiyó. Hoilé cúrut bafmattú ki gorá foribó hoilé, bafmaye fuain suain eskulot don hoóde nan kétir mesal. Ekkán kéti lagai di, yíanor maze zodi gira no dite óile, faní no dite óile, fañs no dite óile, kermos no goríte óile, goruye hái félaibo. Yían, kéti yíanot añára hono fol no faiyum. Toi yá yó, bafma hoóde inor foila cúrut foundational duty óilde, bafma fuaindóre eskulor maze nize baze zai, kúciye kúciye motivation loi, cúndor gorí eskulot gólai diya foribó. Yían bafmar zimma. Fuaindóre honótte nize baze eskulot gólai di no fariba. Nize baze eskulot gólai di fariba óile, tuñí de asé kéti eddurór maze lagai dita aiccó. Kétir eddur lagai dita aiccó, kermos no goró, gira no do, goruye guli hái félaibo. Yá yó, añárattún, bafma ókkolottún foila cúrut zimma, bafma no táke de óile, dhoóñr báiyain asé, mouain asé, tarár zimma óilde, nizor fuain suain, báiyain zin asé, inoré nize baze zaigói, eskulor maze gosai do. Mastor asé. Yían óilde foundational duty, no gorí no fariba. Zodi no goró de óile, aijja dekíba, fua nana. Kessú fuainde prize loibo, ar kessú fuainde prize sára zaibo. Iín óilde yíanor notija. Iín óilde fol ókkol. Iín óilde kétir fol ókkol. Ze zeddúr kucíc goijjé, ze bafmaye zeddúr kucíc goijjé, héddúr fuainde fol óibo diya. Tóile dui lombor maze bafmattú ki gorá foribó hoilé, bana eskulot gólai di, eskulot hoilla goi di, fuare kitab bótor loi di, up down goríle no óibo. Bafmattú aró ekkán beci crucial zimma asé de yían óilde, mastor ókkol loi regular dol ói fuar feedback loó. Fuar feedback loó foribó. Añár fua cúndor gorí kelasot aiyér né, ummai uçér né, Fua fonná fare né. Achievement hondilla. Fuar anisha ki ki asé, weakness ki ki asé. Endinore tadarok gora foribo baf ma. Yar baade baf mattún eskulor hodún barar astormo asé, eskulore develop goribar. Hás endinor mazé baf mattún cámil ó. Dóro, for example, aijja endilla mojlis goijjé. Baf mattún yar mazé aiyán foroz. Eskulle fuain aiyé baade baf ma zodi no aiyé de óile, totally meaningless na. Hámaka baf mattún eskulle fuaindóre loi arzú gorí óre zaga yiánot aó. Aró endilla bout somajor mazé komitir, eskul komitir ham ókkol asé. Inor mazé baf mattún cámil ó. Yar baade ehón añára ticaror zimmari kiyá? Mastor ókkolottú ki gora foribo de? Foila cúrut mastor ókkolottú gora foribo de quality education. Ziyán ekkán knowledge dibolla sa, yían nize beci zane yían walai. No zani de óile ar zonottú sóiyi gorí cíki loi, sóiyi bábe cíkai don yían foila cúrut mastor zimma. Zodi añí ekkán cis no zani, yían zani fán gorí óre, búl gorí cíkai de óile, fua híbe cíkibo de yían búl, híte ar zonore cíkaibo de yían búl, fura zibon bór nosol híte zaibo, búl híte zaibo. Etolla foila cúrut mastor ókkolor zimma óilde nize learner boni, ticar ókkolor agottú nize learner boni, nize cíki, sóiyi gorí ar zonore cíkai don. Eskulle fuain ókkolore cíkai don. Yían óilde ticar ókkolor foila zimma. Dui lombor zimma óilde eskul hísabe ze baf maye fuain suain nizor átot gosái diye goi, hé baf mar loi communication rakón. Communication or mazé ki hoibo de? Óibar problem ki asé, anisha ki asé, atasha ki asé, óibar class ot uçé né, feedback zanai diya foribo. Zodi fua uggwá appointment no óiye de óile, koza di, koza diya foribo. Baf mare koza di dahái, añár fuain dilla no óiye. Eni gora foribo, no gorí de óile, añára zimma añára adai no gorí. Dóra hoiye añára. Hámaká gora foribo. Yar baade baf ma, mastor arekkán zimma asé de kiyán hoile, baf mare de asé, endilla meeting wagera gorí de óile, íba elómdar baf ma ók, beelómi baf ma ók, hámaká invite gora foribo. Endilla eskulor activity ókkolor mazé hámaká íbare cámil gora foribo. Mane honó uggwá ranga, hala, gorib, tuangor, ducmon, dustó, ín kessú no sai. Eskulor, zin eskulle fuaindor baf ma asé, ínore uzate gorí óre dawot diyo. Yían óilde ticar ókkolor zimma. Tóile last ottún, ahérottún ekkán hotá hoó, yían beci sobse zorurot hotá. Yían óilde Martin Luther King buli hoó uggwá American activist, folosofer, íba ekkán hotá hoó, intelligence plus character, that is the goal of true education. Yían ki buzáite sá de hoilé, elóm hoó de nane bana demak bará de no. Elóm hoó de nane demak bará, thík asé, kintu fúañti fúañti añárar sóiyi elóm zodi faite óile añárar bútore ekkán ahlak zon. Ahlak zodi no táke de óile manúic beci elóm asé, kintu ahlak nai, character nai, manner kessú nai. Tóile íba mesal hondilla óibo de hoilé, duniyar mazé de asé, ki sára soille fán, bel sára soille fán. Manúic uggwáre zendilla niki cúndor cúndor hoor findaile beci cúndor lage, fára hoor findile fára moni no lage. Elómor fúañti ahlak hondilla ano endilla. Elómor fúañti zodi ahlak no táke de óile manúic íbar elóm honóttu buzí no fare. Dóro, añáttu beci elóm asé hoi. Kintu añár lora sora hotá añí elómdar no. Añí maincólla hotá hoité hondilla hoilé cúdu añí baade elómdar honíke nai fán. Tar mane añár bútore sóiyi tar elóm ziyán asé no bole. Añár elóm bút óit fare, añár bútore weakness, anisha asé. Etolla sobse hás gorí kemor obostá loi hoité samudde elómor fúañti fúañti Baf ma de mastor ókkolottún beci focus gora foribo de yián óilde character. Fuaindóre adot, ahlak hámaká cíka foribo. Uza bái gorí cíka foribo. Keéngorí cíkaibo de? Dui dhoilla cíka asé. Uggwá óilde endilla lecture didi cíka, ar uggwá óilde psychologically tará imitate goré fán, attúi goré fán cíka. Attúi goré, attúi goré fán hondilla gorí cíka de. Dóro, tuáñr lora sorattú uggwá tuáñr ahlak. Baf ma ókkolottún, ere góror mazé beci sá dahá za de, baf ma dinizon hoijja baza fuaindór cíkkat. Baf ma dinizon fuaindór cíkkat hoijja baza. Fuainde kopi goríbo. Fuaindór minus zomibo de, endilla óde bála. Biya goille endilla óde bála. Íte biya goille beçi maribo. Baade, wife asé, ítare tun goríbo. E dóronor jinis ín zin asé, ín ói táke, no óite saite no, naturally ói táke, kintu óileyo fuain suain mutu no óibolla añárattú cesta gora. Zodi óite óile, tuáñre, tuñí ulamaye ekram ókkol dol óiso, hámaká tuáñre añcórottú niyanolla dóribo. Yalla, boi bare nubar bad de. Bana baf mattú no, mastor ókkolottú endilla lora sora goríbar somot de, eskulla fuain ókkolor muúntu keéngorí lora sora goijjum de, sisenni no añárattú hámica aware táka foribo. Añáttu, añár lora sorattú ki ói foribo? Fuain suaindottú cíki fara foribo. Ói, mor hotá eddúr, onora beci lamba óile maf gorí diba. Hás gorí mui ki hoitó saiyum de hoilé, baf ma, mastor miliyóre cúndor gorí zodi ze hono somazor mazé ham goródde óile, hás gorí educationor lainor mazé, fuain suain zin asé, nizam asé, quality educationor fa. Yián buzáito saiyum de, onora buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.